nežne pahuljaste kiflice pune oraha. U posudi promešajte brašno, prašak za pecivo, so i vanilin šećer, a zatim dodajte puter sobne temperature. Izmesite sada sve kako bi se sastojci sjedinili, kako biste dobili ovakvu smesu. Dodajemo zatim i jedno žumance kao i 200 grama kisele pavlake. Zmesite testo pa ga stavite u zamrzivač na 15 minuta. U međuvremenu mutite belance sa vanilinim šećerom i u njega dodajte mlevene orahe pa promešajte sve. Nakon 15 minuta izvadite testo iz zamrzivača, podelite ga na 4 dela pa razvijajte i filujte kiflice, a zatim ih ovako umotajte. Ređite ih na pleh koji ste obložili papirom za pečenje pa pecite u već zagrejanoj rerni, a onako tople ih uvaljite u šećer u prahu, najbolje ovako u kesi. Servirajte i uživajte u ukusnim kiflicama, zaprati za još recepata.